Siema, witam was w drugim odcinku z Hexclickera. Dzisiaj otwieramy 50 Housepack case'ów. Chcę wam powiedzieć, że przed chwilą próbowałem właśnie nagrać. Miałem otworzyć 100 Housepadów, ale otworzyłem do 50 i się skapnąłem, że się nie nagrywa. I właśnie, kurczę, taki był fart, że mi dwie kosy pod rząd te same dropnęły. I potem jeszcze jedna mi dropnęła. To jest ta trzecia, którą i tak musimy jeszcze założyć do kos. I pokażę wam jeszcze te dwie. One to są, już wam mówię. To są Huntsman Knife Blue Steel. Te dwa, co są tutaj, o te. To otwieramy sobie dalej te 50 skrzynek. Już druga leci. Co tu dropnie, co tu dropnie? Chciałbym mieć farta znowu. Żeby kolejna kosa dropa, bo w sumie w skrzynki mi się wszystkie zwróciły. Jakby nie patrzeć, to tak. No to jest bardzo dobrze. To jest bardzo na plus. Kolejna kosa była. No kurde. Same kosy dzisiaj coś w tym Hexclickerze. No ja nie wiem, co się dzieje, kurde. No ja nie wiem, co się dzieje. Proszę, żebym miał farta, halo. Proszę farta. Panie farcie. Panie farcie. Panie farcie, niech da pan kosę. Panie farcie. Nie, to nie działa tak jak wcześniej. Jak wcześniej właśnie w tym odcinku, co mi się nie nagrał, mówiłem i akurat dostałem kosę. Ale ja się wtedy ściemałem z tego. O Jezu, sobie nawet nie wyobrażacie. I takie coś, patrzę, kurczę, no same niebieskie skiny, mówię tak, a pomyślałem sobie, a powiem, panie farcie, daj pan kosę. I tak nagle kosę. I takie, co? Co się stało? No i patrzcie, kosa znowu, co to jest? Kurde, szkoda, że przyleciało, ale było blisko w miarę. No i znowu kosa! Ej, halo. Same kosy. Pilaj moduł. Jeszcze 36 skrzynek. Ale to szybko leci. Bardzo szybko. Po 90 modułów kolejne. Housepack case. Co to będzie? Co to będzie? O mój Boże, co to będzie? Dawajcie, kosę! Dawać mi tu kosę szybciutko. Już szkoda, że te kosy takie słabe mi dropły. Jakby nie patrzeć, to 2,60 euro i ta trzecia, ta najsłabsza, to 37 euro. To znaczy tam dolarów chyba tam jest. A to jedno to i to samo tak naprawdę. Więc w sumie to bez różnicy. Jak widzicie, jest 98 Vanguardów, mam przez przypadek w tamtym openingu, co mi się nie nagrał przed chwilą. To otworzyłem przez przypadek te dwa. Bo się przyzwyczaiłem troszkę inaczej. Jak pewnie słyszycie, jestem trochę chory. Przeziębienie mnie wzięło, mam straszny katar. Trochę Lipson. No ale Augiem nie gram. Aug słaba broń, nie polecam. AR. Dawaj kosę, panie. Farcie. Teraz otwieram kosę. Patrzcie, no ja. Dwa czerwone skiny mi przyleciały jedna kosa. Nie wiem, co to jest w tym odcinku. No teraz już chyba nie będę miał farta w tych 50 skrzynkach. Szkoda, że mi się tam to nie nagrało. Bardzo szkoda. Ale widzicie, mi już 6 kos przyleciało. To nie mówiąc, ile mi w tamtym przyleciało kos. A mi bardzo dużo przyleciało kos w tamtym. Normalnie co dwie skrzynki
były 3 skrzynki, gdzie przelecywała mi kosa, jedna skrzynka do odstępów. I potem 2 skrzynki drobne mi kosa. Potem już przelatywały tylko i potem jeszcze raz mi dropła kosa. No to w sumie nawet fajnie. Otwieramy dalej. Co to dropnie? Proszę coś fajnego. No kurczę. No kurczę bele. No i znowu koza przyleciała. No widzieliście? Dobra, 17 skrzynek zostało. Już 16, coraz mniej tych skrzydeczek do otwierania. Może jeszcze dzisiaj w sumie. Może jeszcze po tym odcinku dzisiaj Hero Zero wejdzie. Pierwszy odcinek. Albo kolejny trzeci odcinek z Clash, to znaczy Clash Royale. Albo może jeszcze innej gry. Nie będę wam spoilerował wszystkiego. Gry, której się pewnie nie spodziewacie nawet. No i teraz 2 kosy przeleciały. Kurczę bele. Ale nie, i tak jestem bardzo zadowolony, bo 3 kosy, $160. Się zgadza, się zgadza. I wyda mnie całą stówę tylko na to. Na te skrzyneczki. No sprzedałem właśnie w ostatnim... Pomiędzy ostatnimi filmami wszystkie moje skiny, te tutaj co były. Defaultowych. Tutaj te wszystkie. Tylko teraz też mam ich tak mało. A w sumie czekajcie. Zrobimy to tak. Otworzymy jeszcze całą resztę. I zobaczymy ile z niebieskich i różowych i czerwonych. I jeszcze fioletowych dropnie. W sensie ile razy będzie z tego kasy. Kurczę. Znowu BP Shop. Jakie nie lubię, jak mi pisze ktoś na Messengerze. Będę musiał się robić offline, ale też nie w wszystkich grach można, bo niektóre potrzebują internetu. Co jest troszkę bidusem. No ale niestety, co zrobisz? No nic nie zrobisz. Najlepiej po prostu je mieć Messengera na telefonie. Bo same kosy mi dzisiaj przelatują. Co to ma być? Ja się pytam. No wreszcie jakaś nie kosa. Teraz patrzcie, teraz dropie mi kosa. Mi teraz nie dropie kosa. No chociaż czerwony, no to jakaś tą kosę usprawiedliwia. Tylko szkoda, że Desert Strike, bo on jest bardzo tani. Najbardziej tani skin do CS-a. To taki z czerwonych oczywiście, nie. Golden Coin chyba jest tańszy. Znowu kosa przyleciała. No ja nie wiem, co się dzisiaj dzieje w tych Huntsmanach z tymi kosami. Ostatnia skrzynka. Ostateczna skrzynka. Ostateczna skrzynka kosy albo nie kosy. Ja wam podziękuję za oglądanie tego filmiku. Jeszcze pod koniec to, co obiecałam, że sprzedam wszystkie skiny. To jest chyba full. Ja to nawet nie wiem, co to z elitem zrobi. Ta funkcja, ale dobra, sprzedajemy wszystkie. 67, 60. No to te kosy były kurczę droższe. Nie patrzeć. Ja wam dziękuję za oglądanie. No co jeszcze mnie się reklama włączyła? No to wtedy to już nie wierzę. Nie to kliknąłem, bo miałem tutaj. Ja wam dziękuję za oglądanie. Cześć, na razie.